Šukar alen amen caranine i pijengi edicija. Kosovako presidenti Hašim Thači sine le bešipe e šeruna e Centralune Anglosaripaske Komisijako Valdete Daka. Uči reprezenta Evropaki Unijaki vaš e avruni politika Federica Mogherini, aratka kedele phiravnene thanengo e ratorigune Balkanesko. Ačhoven amenca vaš te informingjoven maj buhle. Kosovako presidenti Hašim Thači avdive araklilo e šeruna e Centralune Anglosaripaske Komisijako Valdete Daka, phanglo certifikipe anglosaripaske rezultatjengo. Presidenti Hašim Thači trujalo bešipe e šeruna e Centralune Anglosaripaske Komisijako Valdete Daka, vakergja vašo certifikipe anglosaripaske rezultatjengo, ano dromipe kaj te putargjol o drom e son bešipeske konstituipesko, thaj formiripe neve rajpesko. Daka pendžargja e presidente Thače bažakencar vašo phanglipe e genipeske votjenge procesesko, thaj certifikipe e generalune anglosaripaske rezultatesko, a dikerde ano šrdipe akale masekesko. Presidenti Thači dengja nota e šerunake e Centralune Anglosaripaske Komisijako Daka vaše buti, integriteti, thaj profesionalizmi e institucijengo koja oj phiravla, ano menadžipe e generalune elektoralune procesesko. Vetvenostjaki phiravlin dengja ani Supremnjuni kriseljin rovljaripe vašo idžuno decisipe e PZAP-esko vašo nagenipe dijasporake votjengo. Rodipe ani kriseljin dengja o Blerim Salau thaj Albulena Hadžiu. Vetvenostja ani jekh komunikacija vašo medije pendžargja kaj adžukerda kaj ano vakti so maj sigutno e Supremnjuni kriseljin te lel decisipe šaindoj realizipe hakosko vaš te alosaren, thaj te genen o votipaske lila e dizunengo e thanipe avrijal e Kosova. Ani komunikacija vašo medije vakergjola kaj o pakete e votipaske lilencar si ton dende trujal o dendo vakti kotar o džene dijasporake, thaj sar aktualune on mangla pe te gengjon thaj te oven kotor e finalune rezultatjengo kotar akala alosaripja. Uči reprezenta Evropake Unijaki vaše avruni politika Federica Mogherini, aratka kedela ano rakjako habe phiravnene thanengo e ratorigune Balkanesko. Kerdilo pe džanipe kaj akava ka ovel olako agorutno bešipe ano akava formati, akava bešipe ka vastingjol vašo ulavipe e godinipesko, phanglo o vipja ano rajoni, decisipe e umaljengo thaj analiza e resipjengo, trujalo mandati e Federica Mogherinako, vakergjola ano pendžaripe Evropake Unijako. Ano bešipe ka len kotor o Kosovako presidenti Hašim Thači, Srbijako Aleksandar Vučić, šeruno ministri e vrdorigune Makedonijako Zoran Zaev, šeruno ministri Albanijako Edi Rama, presidenti e Montenegrosko Milo Đukanović, thaj javer. Numaj pe te trade dive o komisioneri vaš buhljaripe Evropake Unijako Johannes Hahn, ka ovel oli jekh specijaluno bešipe e Kosovake presidentea Hašim Thači. Ko maškar vakti specijalno bičhaldno e themeske sekretarijatesko e jekhune Amerikake themijengo vašo ratorigono Balkani, Matthew Palmer, avdive ka ovel ani oficijalni vizita ano Skopje. Amerikako diplomati ka džukerjol kotar o šefi diplomacijako, ministri avrune butjengo Nikola Dimitrov, ano akava bešipe adžukergjola kaj o Dimitrov thaj o učo reprezenti e themeske departamentesko te diskutinel vašo evolviripe bilateralune raportijengo maškar e vrdoriguni Makedonija, thaj jekhune Amerikake thema, sar ini vašo phikoipe jekhune Amerikake themengo, vašo integripe ano euroatlantikuno dromipe, numaj ka ulaven ini godinipja vaše situacija ano rajoni. Themesko prokurori pendžargja kaj andralo 24 palune orja kotar e bazikuni prokurorija vazdisale 63 akta kuze mamujo 80 personja vašo javerune penalune ovipja. Trujalo akta kuze themeske prokurorijako rodipea čhavdile vašo 48 orja 12 personja, sar ini kerdile trin rodipja vašo deipe e anglo phanglipasko e pandže personengo. Sa akava talundripe kaj kerdile ververutne penalune ovipja. Bazikuni Prištinaki prokurorija trujalo 24 orja e rodipea kotar o prokurorijako Brahimo, ačhavgja duj personja undrime. INJAK-ja prokurorija kergja trin rodipja vašo anglačhavipe pandžundrime personengo. I džune diveste ano Prizren adikerdilo jekh bešipe e ternencar thaj e promoterjencar e romane kulturako ano Prizren. Prekalo promovipe kulturake aktivitetjengo thaj e romana tradicijako promovingjola vi o kulturuno barvalipe ano thana kote dživdinela o romano komuniteti. Akava vakerdilo ano bešipe koja organizingja e birajpkane organizacija Vo Raje i džune diveste ano Prizren. Adive sine jekh trujali mes kote diskutisalo o diversiteti e kulturako, thaj pe ani vakt diskutisale kola so o anglipja, thaj o peripeci, ose o sfide, o pharipja, kana promovingjola jekh kultura. Šukaripeja sine amen jekh, te phenava, jekh frutjuni debata e ternenca, manuša kola hari but silin interesi thaj fokusi e kultura, em ko jekh šukar bešipe diskutingjem kola si o anglipja, kola si amen sar kosovako amalipe, numa i pe ani vakti ni sar prizrenoski komuna, desar odolestar diskutingjem ni kola si o sfide, o pharipja, o peripeci e manušenge kola lena pe kultura, lepardile verver pharipja, sar misal nanipe e adekvat thanengo vaš te kergjon kulturake aktivitetija, ose pheruno angažipe e kulturake institucijengo, kaj nane len basta vakti kaj te len angali sa o kulturake aktivitetija kola ovna, so diskutisalo sar jekh šukar anglipe kola si amen sar komuna, ose ini sar komuniteti, desar odolestar e pharipjendar, ose e sfidendar kola diskutisalo si kaj generaliteteja mangla pe te targetingjol o na romano trujal, kana diskutingjola vaš e romani kultura, soske jekhe alavea reslem ano haljovipe kaj romani kultura si basta barvali, kaj mangla pe te diskutingjol but maj but e na romane trujalipeja, vaš o kulturako diversiteti te resljol ano stadi kole amen sar manuša, ose sar komuniteti tentina thaj manga te res. Duke pas parasysh që në këtë takim kemi pas personalitete të ndryshme të cilët kanë diskutuar mbi problematikën në fjalë, konkludimet e ndryshme kanë qenë disa prej aspekteve të cilët janë evidentu, si për shembull hapësirat për organizimin e aktiviteteve, mundësitë për fondacionet e aktiviteteve, mundësia e rritjes së gjithëpërfshirjes kulturore në aktivitete të ndryshme, si dhe, le të themi, ushtrimi i vetvetes në aktivitete dhe promovimi i vetvetes apo i komuniteteve në aktivitete të cilat kanë për qëllim diversitetin kulturor dhe të cilat kanë për qëllim kulturën e komuniteteve në proklamim të gjithë qytetarëve dhe pse jo edhe në aspektin e Kosovës si shtet. O kedipe si to mahatno vaš o sebepi kaj dikha so o kedipe sine ole e titula e kedipaski o sfide thaj o anglipja e kulturake. Dikhipeja kaj o problemija si bare vaš te realizine jekh aktiviteti e kulturako, thaj te ove kotor e kulturako, vaš o sebepi akava amen kergjam disave, anavingjam nesave problemija, nesave sfide, kola si ton but phare vaš te realizingjol jekh aktiviteti kotar e kultura e Romengi vaj e javer dženenge. Maškarosa ini o džene kola sine panelistija mothavde kaj o Prizren si to than kote ovela jekh baro angažipe vaš promovipe kulturako, maškaro lende si ini o romano komuniteti, numa i vaš akava si but hari kaj o romano komuniteti džanla vaš piri kultura. Sa akava dela jekh našukarno ovipe, thaj mothavela kaj e kultura mangla pe te promovingjol pandar ano sakova aspekti, ano sakova niveli. Pakejpea kaj pavutnipe si te diskutingjol maj buderi vaš akaja umale barvalipesko, ulavgjova e prizrenoske komunatar. Javeringja o dživdipe 92 beršuni angluni komisionera e Agencijako e Jekhune Nacijenge organizacijako vašo mekle thanutne, diplomata japaneski Sadako Ogata. Sar si pe meteorologija, disuno samaj ano maj baro kotor e divesko sine putardo samaj e khamea, kote maškar diveske temperature resle dži pe 20 gradija Celzius. Numa ini tara džukergjola te ovel putardo samaj e khamea, kote o diveske temperature ka resen kotaro 15 dži pe 20 gradija Celzius ano maškar e divesko. Akava sine sa so gatisargjam vaš i nevi pjengi edicija pe romani čhib. Manga tumenge šukar romesmer dive thaj šukarni rat.